Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan melaksanakan workshop tari topeng dalam rangka memperluas kekayaan budaya daerah nang dimiliki Provinsi Kalimantan Selatan. Kegiatan ini diselenggarakan di Hotel Nasa Banjarmasin di Jalan Jok Mentaya, Banjarmasin Tengah, tengah hari Rabu 5 Juni 2024. Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan melaksanakan workshop tari topeng dalam rangka memperluas kekayaan budaya daerah nang dimiliki Provinsi Kalimantan Selatan. Kegiatan ini diselenggarakan di Hotel Nasa Banjarmasin, Jalan Jok Mentaya, Banjarmasin Tengah, tengah hari Rabu 5 Juni 2024. Workshop nang diselenggarakan sebagai amanah dari Perda Provinsi Kalimantan Selatan Nomor 4 Tahun 2017 tentang budaya banua wan kearifan lokal diikuti sebanyak 30 peserta nang berasal dari perguruan tinggi maupun komunitas tari di 13 kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan. Lestari budaya. Ada gedek-gedeknya ya. Oke, terima kasih. Kepala Seksi Kesenian Disdikbud Kalimantan Selatan Disunjaya Adiarso, takuni Prima TV, memadahakan workshop nang diselenggarakan selama 3 hari ini sebagai bentuk pelestarian agar kada punah dimakan oleh zaman, sehingga peserta diharapkan dapat menyerap materi nang diberikan narasumber kemudian disebarluaskan kepada seniman lainnya. Disunjaya Adiarso menyatakan, di banua ini terdapat banyak jenis tari topeng khas Kalimantan Selatan. Di workshop ini akan diperkenalkan tari topeng Panji Bakumpai dari Kabupaten Barito Kuala. Di Kalimantan Selatan ada beberapa ciri khas tari topeng, jadi masing-masing mempunyai kekhasannya tersendiri. Dan untuk hari ini kita mengangkat seni tari topeng dari Bakumpai, Kalimantan Selatan. Itu tadi seperti saya sampaikan sebelumnya, nanti ada kelanjutannya sendiri untuk workshop tari topeng ini untuk di Banyur dan kemudian di Barikit. Memang ada perbedaan, Pak, antara topeng yang lain dan Betul, ada perbedaan ciri khasnya, mungkin dari gerak tarinya atau mungkin dari gamelannya, Pak, ya, dan dari bentuk topengnya kira-kira mungkin sama, ya. Sekretaris Dewan Kesenian Provinsi Kalimantan Selatan Tarmuji menyatakan sangat menyambut baik adanya workshop tari topeng ini. Dewan Kesenian Kalimantan Selatan, ujar Tarmuji, selalu menjembatani antara seniman wan Dinas Pendidikan wan Kebudayaan untuk pengembangan serta pelestarian kesenian daerah. Kita dari Dewan Kesenian menyambut baik, karena sejak kita dilantik di Dewan Kesenian, memang ada konsensus bersama dengan Dinas Pendidikan. Dinas Pendidikan selalu komunikasi atau konsultasi dengan Dewan Kesenian apabila mengangkat suatu kegiatan seni. Nah, termasuk workshop. Jadi kita sebagai katalisator lah, menjembatani antara seniman, misalnya dari narasumber, itu kan dari Dewan Kesenian mencarikan siapa yang, apa yang namanya, yang punya kompetensi lah untuk memberikan materi tentang tari ini.